Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki Bangladecót cúru óiye dé deikkó na? Maramari kúni kani. Añára gurúp gurúp ói giyói. Ek zagar mazé hok gurúp. Ere de gorí no fare. Yián bañdá mulluk, hókumot mozbut asé. Iín beggín añárar amol, añárar akálak, añára sóiyi no solidde Allar azab aiyédde. Zobin nái de fura duniyair mazé edún dec asé, musolman dec, 57tán, kafer dec uin. Honókkuttú zobin sára noó. Bana Arkanor uggúa Ruáingattú zobin sára óiye de. Ruáinga maaruf óiye, age edún lidar accíl de ítara Ruáinga maaruf noó. Lidar zoriya. Ataullar zoriya ke zettót International Criminal Court or mazé foóñiccé, ICJ r mazé. Fura duniyaiye Ruáinga sinné, Ruáingar boro fodde ói fare. ICJ International Court or mazé zettót mafala soler. Ruáinga de yián sinné, Arkanor manúic endilla besara de hoto hoto de fari no fare. Montor fura duniyai zani fare, fura duniyair mazé bout dece añárare modot ó gorer. Montor añára modot loi ano. Kiyólla no giyé? Ettefak nái de. Lidar goredde ino, zar lidar tete goredde. Ze golla feçolla. Muúmikká no zaibolla ari. Muúmikká zeddúr giyé, zedún lidare muúmikká loi zai no fare, koum aró decóttu niyóille de. Lidar endilla lidar zoriya. Montor Ataullar zoriya moc niyóille hoilé hok, ende Allar hukum asé, niyola foijjé hijrot. Tóile Ataullar zoriya zeddúr ham óiye, muúmikká giyé ham, yián thík óiye roiyé 8-9 bosór, yián ni zoñlor Allar hukum nobir torika motabek goijjé eriya uluma tonzim ó asé, háfez ó asé, dhaktor asé, beggín asé ere. Tóile híanoré ettefak óiyaré no salai diyé tolla gurúp óiye, Bangladecór mazé ho gurúp óiye. Tóile Pakistanot ó táit fare gurúp, hoddilla gurúp, Saudi Arab de gurúp gorí no fare, hóraf óileyo gom óileyo, hókumote zendilla salai endilla motabek sala fore. Tóile iín beggín azab iín añárar uore Allah naraz óiye de. Añára ruzi ekkán no dóri, nizor hálotoré nize zetukkún no bodoli, Allaye hálotoré firai no dibo óiye, bodoli no dibo óiye. Kuranor ayat no né? Tuáñrar hálotoré tuáñra zetodin no bodolo, hétodin Allaye hálotoré firai no dibo óiye. Tóile edún lidar solile, edún gurúp solile, koumor bútore edún fitina solile, te Allar azab aibo né añárar uore? Allar rahámot aibo. Añára fottí din nuáz forir, zine forir eriya. Tóile Allar tosbí ó adai gorir, telawot ó gorir, ham kella noór? No óibo báiyain. Allaye ziyánolla banaiyé híyan no gorídde tolla. Allaye ziyánolla banaiyé híyan gorá foribó. Tói bade Allattú maáile Allaye kobul goríbo de. Añárar dua. Dua na? Allaye goittó óiye ekkán, añára hoódde híyan no goijjúm, añára yián goijjúm de. Kaferottún de duniyai loi kamiyabi tuwa fore. Añára yó kaferottún duniyai loi kamiyabi tuwa fore. Hétolla añárattú Allah dur ói giyé. Allar modot no aiyér añárar uore. Rahámot óibo de zagar mazé, ze honó decór mazé Allar azab aiyér. Eçé yó Saudi Arobot añáráre galar. Age de ador goijjé yó Allah galar. Tóile Pakistanot tó nesi borbad dibo hoór. Dibo ar dibo. Tóile Bangladecót maramari soler, hókumot noiya bodolli de dua. Añára acá gorí goijjé, hoóde noiya hókumot aiccé, añárálla háir óibo. Yá maramari mora dehá zar gurubor mazé beggín. Aijjó no sai, kiyólla maijjé de, kiyólla no mode. Tóile aró zottin no maincé, alekino manúic 10 zon dóri loi zargói. Kiyólla de bái, ain. Iín beggín Allar átot, Allar kozzar mazé iín dine añára firi sai fúnera, Allaye fúner, fús fúsa goille fúner. Añár kolbor mazé ki gozor de, montú ki óibo de, iín Allaye zane. Yián iman. Toi iman óile mane imanor ham de no gorir. Imanor ham zetodin no gorí musolman boinné de, kolma foijjé de musolmane, hétukkún Allar modot no aibó añárar. Ettefak nái. Ettefak óile Allar modot aibó de. Sollú konno farottú solo de. Endilla na ettefak óile saigorottú no solibo. Ó bái, engán no buzí de. Kene buzí de halot? Dec sára manúic bana uggwá Ruáingga fura duniyait. Kafer mucrik fottí din cirik gorér. Ítarare Allaye bec hábar hábaibo hoiyé. Tarare jonnot hoiyé. Tóile añára kaferor age zaito sar. Na ettefak añára. Duniyait uaidde añára beci. Ín báfibar rasta asé né? Elóm duniyait ín beggín táileyo elómor zoriya ham óibo ni báfibar? Elóm dor asé aijjó, moloi, alem, háfez, dhaktor, mastor, injiniyar, hín uddá asé. Ham no gorér honikka. Ham zendilla gorí gorá for gorér, zarín tete gorér de bóle. Uggwá no óibo. Kiyólla? Uggwá óile de tar lidar yián bon óibo. Yá zarín te ham adde, feçolla adde, zefolla. Kengóri ham mumkin óibo? Kengóri Allar azab uçí zaibói? Decót aní zede ino dukkót. Sógoi báiyain. E zoñlor híinor híyan zodi no salaile, diplomasi tonzim uggwá táa foribó, híyanore no salaile, diplomasi tonzim íba utarolle gom nái honikka. Ítara, ítara de bekkola sóiyor borana de Allah de ino ar dua goi goi. Tó ham zanne mumkin. Siyasi tonzim, tóile ogurulloi uggwá nor, uitare ítaralloi uggwá nor, kiyólla nor de? Ezonor de dei no fari de, e decor koum. Etolla añára duk fai de. Bangladec añárar faida honodin gorí no faribo, no goríbo. Tará sai uçí zaibói. Hókumot zibá aibó, dinuwa furan hókumot. Dinuwa saibo ya. Ítara saibo de yián zane de. Saiyor mazé ki gole? Añárar decor mazé hati maicca saibo óile, zedún lame haf, kucca, kiáñra, mas, beggín goli zagói, goli barade niyoli no fare. Bangladec añárar saibo ya. Eto zura bilding bandi aró rifuzi loi aní maincé. Rifuzi mazé, rifuzi loi gom, gór uddá bandi no de, terfal. Bisaileyó terfal, uottú terfal. Buar urali zaileyó terfal. Rifuzir ham óilde híma terfal. Ettú tura town banai de zagar mazé ólla rifuzi loi giyé. Hín moksód hásil goijjé. Añára sai, sai fúrai zaibói tarattú. Honodin añáráre Mogore hondilla goijjé só. Faní kela dibe zé eçe goto bosór. Toi Hasina hukumotor mazé Moge Rangamathi oçé giya Bandorbon aiyóre faní kela dibe zé. E bosór íba hon óre. Tóile añárar lakálla, añára honó keda goille ziyólot. Yá hodún asé. Dil Mahammode ki goijjíl de, Dil Mahammode fura duniyare eçe reportar aile Bormare kultu hotá buzai diye de. Honó fath goijjé de no. Te ekla ziyólot. Bala manúic moidanot tái no fare. Bala manúic ziyólot tái fore. Hóraf manúic duniya aga gua guri fare. Endilla báiyain buzá foribó. Añárar hálot añárattú bodola foribó. Allar nobiye Mokka Córifor mazé cánti no fade híjorot gorá foijjé. Híjorot goijjé de onó Modina Córif zaiyóre boi no táke. Tinnúa gobilare beci duk gorí ar giya gorá foijjé. 10,000 manúic aiccé de, foñtóttu 2,000 ói, loi, óiye hoór. Eno iman kobul goijjé de manúic, tóile 12,000 óiye. Beci ruwait de accíl 10,000. 10,000 ere tinnúa gobila beci duk gorí aró, mehénnot gorí aró, to dinot aiccé de Modina Córif. Hín luwa zama findí aiccé tinnúa. Tóile eçé Joranar hélainettú aiccé, Rosulullah sallam giyé de Joranar hélainettú Modina Córif gil goi de, sófor, sófor goijjé de, híjorot goijjé de, aiccé de Joranar buli. Tóile Umrar mosjid Jorana, eçé aiccé de ítara hoibar de Jorana Mokkar fukottú. Tóile Mokkar fukottú Jorana buli, tóile Umrar mosjidor mazé tara héima bainde. Ó Modina Córifor mazé imanot golti beci kom hodún jahel accíl de, beci giya accíl de, jahel hoór, beci kothin accíl de, doro accíl de, kom hín, hín ar luwa zama findé de. Tin hándan. Tin tarikot fúinni de hotá hoódde, tobligor mazé. Mokka Córif fúinni de. Tóile híin óiye. Tóile Mokkare foto goitté taráttu tarik beci lamba asé. Ín kille mane hoilé lamba hoór, ade kó tikka ói za, 2-3 mac, 7 tikka noóile en hoilé. Tóile endilla mazé lamba hoór diro bái. Tóile engorí, taré foto goijjé dé, taráttu ar edún duk gorá no óiye, montororé boni aiccé tará. Mokka mazé lari gorá no óiye tará. Tóile tarik aró lamba asé, añí ekka no zaidde, hotá yó lamba ói zaibo. Tóile tará ki goijjé dé, Modina Córif zaiyaré boói no táke hoitó zaidde. Modina Córif zai, age iman banaiyé. Iman banaiyaré Rosulullah sallallahu alaihi wasallam subotor mazé tará Kuran cíkke, elóm cíkke. Tó baade firin zadde ban zad diyé dé, hé dur boinnarar Allaye order goijjé dé, tará Mokka Córif, giya Mokka Córif aiccé dé. Mokka Córif ore jihad gorá no foré. Nizor woton nize faiyé né no fa. E tarik sáhaba keramor, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tarik Allar kun nobir torika za uru. Ar halot bodolti. Tó baade Allar modot aibo. Torika mot aibo óile, torika mot aibo noóile, átiyar nai, giyan nai bóle duniyar átiyar tiya foicá loi dola gorí faribá. Ham no óibo. Ato ene Allar kun nobir torikar mazé Allar modot. Malor no, mohlukor no. Fura duniyar takot zodi beggín táile Allaye zodi modot no gorédde óile, tui kessú gorí no faribá. Yíane kintu aru iman boinna age Modina Córif zai, tó baade elóm cíkke, tó baade oinor mazé, fanir mazé firin zadde dé, endilla zad di diyé tará. Bodoror lare óilok, Mokka foto óilok. Héngori aró Mokka Córif lare gorá no foré. Mokka tarár kobzar mazé aiccé. Héngori héngori foille dé Islam. Tóile Umar radiyallahu anhu thaimor mazé fura duniyar mazé Islam beci bari giyé dé. Ibar hókumotor mazé, Umar radiyallahu anhu thaimor mazé beci dhoóñr hókumot óiye dé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokka de Modinar baáre no za. Ende jihad goijjé. 27 gozu óiye ór. 27 mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam córik accíl dé. Ar beggún siri, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam córik no accíl dé. Buzá foribó bái, tarikot no zaidde ólla, ulamar hotá no fúnidde ólla. Takot laibo, lidaror hotá fúnidde ólla. Lidare de zeb baraibó, fet baraibó de, koum borbadi óibo de. Lidare ham goríbo, koum furai zaibó de. Lidar ókkol zura hodún koum furai zaibo, beggúnor tarikot. Ar usu tarikot sailé so. Tóile oinno tarikot sailé so. Dil Mahamudor tarik sailé so, Mundu. Naga gang ammá Surun Tungor átor mazé moiddara óiye din beggún holla haçi félai ódde na. Tóile bái ene endilla niya. Torika motabe, añárattu sóiyi motabe, óhuru beggín guzori beggín. Pakistan tengore, Saudi Arab endilla gore, Bangladesh endilla gore, tinguru óiye endilla, mo iya kaden mare, aijja mora dahá zara. No sai kella kella maze. Tóile Borma to nobo. Ze hono decot kono añára cánti nai. Añára torika hárai félaiyi. Torika hárai félaile hé maincór cánti hono mikká nai. Bái, en hotá beci lamba ói zargói ni. Atikka utikka mata foré de. E atikka utikka kilip fúnile bordac gorí no fari. In Allar hókum nobir torika, añára ekhalas óile aró hotá yó nai ere. Ende guru soledde, guru mazé mati aró dec hono for óibo de no. Guzori faijjum. Dec for óiye de torika loi for gora foribó. Tóile bel no uçíle zindigi to duniyar mazé for no aibo. Tóile din for óibo de ki loi? Din for óibo de torika motabe Allaye ziyónge Kuran hádisor ham goille. Tóile dec azad óibo, azad óibo de hoi ham goijjé. Tóile dec azad óibo de for yián óibo de ki loi? Ze torika motabe gorí giyé tará. Ehóno tará beggín musolman accíl de no. Musolman beggín Allar nobir subotor mazé beggíne zaicíl, baite aró Islam kobul gorí baade aste aste óiye de. Duadi gorí kessú gorí no fari. E sóiyi zahate goiya. Tóile ene, itara zin gorer, hé torikar mazé ulumai asé, beggín asé itarar fúañti. Tóile ibar za foribó beggín, ettefak foribó. Allattú maa foribó. Iín añára gorí de beci dure iín. Beggúnore Allaye sóiyi buz dibolla toufik douk, beggúnore Allaye rahám gorouk. Allaye beggúnore ettehad gorí douk. Beggúnore Allaye sóiyi solibolla buz douk. Cúkuriya, incállah.